Nisoenggipa sakantiko rimchaksoa ia video-na, anga da·alde songchi re·angenga aro anga da·o rama tongsao pringo vlog start ka·bana gita man·jaha aro GoPro-ba dongja, bike-o vlogging ka·jolna gitaba ka·sin ka·sine ra·gen. Da·o ra·nade chanchiachim dakoba crime branch-ni gita angni account-ko freeze ka·e donenga. Mainigimin ia batanggimin salo anga ge·sa promotion video man·achim aro promotion video man·gipani ua fee hajal bataba, ua lak ong·jane, hajalsane, 50,000-na bate komia, 30,000-na bate komia, naba 30,000-na bate komia ine sangatagenok. Nigimin ua tangkana angni account-ko freeze ka·e donenga. Somotan anga tangka okna man·jajok aro gipinchina transfer ka·naba man·jajok. Indiba tangkarangkode deposit ka·na man·kuenga. Saobarang watatna gipade watatna man·kuenga. Indiba tangka okna man·jaha aro tangka transfer ka·na man·jajok. Uni a·selo anga GoPro-ba ra·na man·kuja aro dingtang dingtang angni nangani bosturangko brena gita man·jaha aro bike-koba anga number plate-de bisongan on·ataigenok, anga Meghalaya-o tarina chanchiachim. Indiba da·o gita anga Guwahati-o roenga, Meghalaya-chi bagen, DT office-na napgen, registration habi jabi, salgittam ba salbri nanggen, unigimin Guwahati-on easy ong·aia, bisongan tarie on·taigenok, tangka on·ataiaha, uan easy ong·aiaha, aro angaba an·tangni hajirako gimatna gita nangjoaha. Aro bike-naba bang·en tarina nangkuenga, ino crash guard tarina nangkuenga, aro handle-songo mobile holder, aro iano number plate, unbaksana iachi crash, saddle, top brake-na ino tekna nanggen, aro ino saddle stay-koba ino tekna nanggen. Nigimin maibakode anga hazard light-kode tekaha, hazard light-kode ia, hazard light-kode anga tekaha. Ia nike hazard light ge·gnichi teng·gen, aro iako off-an dakatode change ong·taigen. Nike, hazard light. An·tangde sile nika iako, nikimna ia nike aka. Nike, walode sile nika, da·o salosa bang·e sile nikjaenga. Ia sio nike aka. Bang·a mot ge·18ma, ge·10 bataba man·sa donga iano. Ia nike, aro dongkuenga mot bang·a. Ia nike walode sile nika akaiba. Una tiki nia. Aroba da·o gitake foggy nike, gurirang dinode hazard light bilongen kam ka·a, mikkangchi bakbanaba alert ong·soa, bike ge·baenggipao alert on·soa aro. Nasa ia hazard light-kode tekaia ong·aia, dakule fashion-de ong·ade ong·janoba. Da·o gita foggy light ong·ode hazard light bilongen gamchata, uni giminsa da·o gita Shillong-rangchi anga ong·ode, ba pringni, da·o gita pringni ong·katang ong·ode bilongen gamchata. Uni gimin ia 250 cc bilongen ga·sua, salnade bilongen tip-top ong·a, aro sound-ba bilongen, ua bass donga imna bilongen ga·sue nika. Aro ia scratch gitaloni anga nikjaha, bisong showroom-onin ia nike ong·a, ia nike a·bachenga, ia nike sokbajok. Indiba tangka donga ong·ode ikoba change ka·na man·a, ino light on·atna man·skaiachim, dakoba maina change ka·gen, tangka unnecessary sari. Ona bate nonona maikoba ra·e on·sranggenko change ka·na batede. Nonona kal·anirangko ra·e on·sranggen. Unigimin bang·e dakarong unnecessary tangkarangko spend ka·na artenka. Unagre performance-de bilongen namaia. Da·o joljol re·aigenok, snade sna, dakomangba dakpile sna ong·ja ia jacket donga, unbaksana ino high neck aro warmer donga, aro long pant-ba ian warmer donga, unigimin bang·e sinja. Aro biapde anga pangnan ninon neng·takronga, dakoba na·simangna bike angen. Mama dal·gipa dongo dongjamo osa mongsongde, ino iade area-an elephant crossing corridor ong·anigimin, haida chance donga agana man·jamo, unigimin joljol ong·kategenok, bang·e risk ra·joa, anta·oba bilongen kene nika, unigimin aro nijolaigenok, bang·e neng·takjoaha, unigimin nokchi sokosa vlog-koba dutnaio, na·simangna anga ia vlog-ko start ka·taigen. Songchi re·baachim da·o fishing competition ong·gipao nina ibara ian Saridam, hai mangachim songkora. Saridam Bolgop. Bewal mande bang·a aro na·tok man·giparang man·aha ia chipak, tango mesokatna laso. Mijalsa Guwahati-de re·baa aro mijalde vlog-rangko start ka·atna man·jaha, da·osa start ka·taienga. Ia fishing competition-chi re·baani ja·mano. An·chingni gittimode ian dake fishing competition-rangko ong·atemuna salsaon rasong gnang ong·ode lak 3-rang pina. Da·o fishing competition ong·atenga, first prize-na lak 3, second-na lak 150, aro third-na lak 1. Na·tok bewal bang·e man·aha. Ianon na·tok man·giparangkode chimonge donenga. Aro iano mande jinma jerangan pena sikachim uamang entry fee gamemingna iano pena gita man·enga aro jean na·tok dal·bata man·achim uko toemingna ua first prize-ko man·gen, jean gnigipa dal·bata na·tok uade second prize, gittamgipa ua dakgipako man·gen. Dingtang dingtang biapni manderangba re·bae iano bakko ra·aha. Williamnagar, chingade ian East Garo Hills Songsak block-ni ning·o ga·aka. Chidimbat Namesa, da·ode ia songde Saridam ong·a. Ianon counter ong·a, aro na·tok man·gipakoba ianon chimonge donenga. Songchini Guwahationa sokbapilaha aro botni chu·gimikko na·simangna ge·sa video ra·ataiaha, re·anga uni re·bapilakode ka·na man·jajok. Maina uchi fishing competition re·baani ja·mano bosturang habijabi je kamna re·angachim uarangko nikae, matchote joljol attamon Guwahati re·bapilaha. Da·ode 8 bajimang attamo anga Guwahatina sokia. Nokchinikode anga tagongrang ra·baa, aro belina cha·ani tariengaha. Do·o donga, do·chi donga, mi donga, aro bini protein-rang donga. Nokchiniko na·tok ra·baa. Degimang da·ode na·tok kapenga, na·tok kapa. Aro ta·gongrang ra·baa, baringbileti local, degimna engtik, gran uarangko ra·baa. Bilongen ta·rakaia, scooty-na batede bike-o re·baani gimin, aro neng·aren neng·a, bewal dakoba scooty-na bate namdisa namkala, damni krioba, scooty-rang ong·jok lak 1-ni, uara bike-rang ong·jok lak 2, lak 1 plus, uni gimin nambata. Nonokoba kni rataha, da·ode. Nono kni ratemung da·ode bia feeding ka·enga mo. Ei, ei. Wala mala mesokatna ia nibo. Kni rataha bikoba. Knalni vlogs-o name nibo. Da·alde alamala mesokatna bia bina feeding ka·enga da·ode. Degimang milbate nikjok da·ode biko kni ratmani ja·manode. Milbate nikamijade kni ratkusade ram·kale nikachim. Mo Nono. Degimang ia vlogs-o dinon bon·e donok, mitela sakantikon ia video-ko niangtarina, degimang jeman gitachim subscribe ka·angbo ia channel-koba. Bye bye.